aiga nenka yomugaka Francis Mutali amo nomongnoye Ellen awonsi bare nyagosira inse yomwako yomo maiga yogosira kumongnoye nigo mugaka amubwatirie nechinsa chiamargoba goikase nkeye nigo tokwariganigwa nebisiriri ekiorokererubuna chinsa nechiabotuko usiboito boigo nigo tokorora chimbere ibere echibono chirahamo oboino bomo bwameriro bonyansi obonde nobwa bwangoiga omugano omwengino olibuna nyagosira Francis Mutali nigo monta mocherete nyomba mwaye na kumuitali tukolia rengere Jumapili isebanto agaitwa atabwati mamocho omzeni ga ikaraste kerokia ya nyomba kakuligeria TV elimage gangira ne magega nigo natigito musekale buya mugaso keronsogete tualire ranjinera some minutes mna nsogete nalinyole tambali yo wako mumuroye atebe goikabono nigo alengase biasara byaye maiga yogote gubuna tatomino gose isokule igondo no muchano monene njego konyoranga tata akire na goitwa kabisa ande mna naigete nyomba iga nabona nyoreta maeno muse na bakire no yoro mwagite ntumai niko nate na rangereti ndugu yanne simi kuminyoka na goikera nanka niko tu abakoleti omuse na kumaminyoka nyagitali enkoro tegwancha nonyo kule nkoro egakana amanyinga agaseberekana aiga bagatema kumyoka nyagitali andake gose mbamokonye kinyagaro toigete nyagitali abatotebiria mangana makonga omuse osirire nonye nabo abantu mbara gotebekana buna barochekanete asenka yomugaka Mutali chinga gicho kwaye amabolyo na mange kaibarwete naenda omwaliye kaibachiete goika omugaka kainiwa tali mangana ayo ninkomanye tegerera lakini bono bali batugete compound na bututara manyanga ngaki batugete ororo na ande oyo mo bone sogeti kuri statement abande mbale soki abo besokiri no mugambi na igete gaiga kaigwa bali ase bali bataraika police kuri statement mugambi na ira bali eyo bono tosinyiro oyo tigarete magegana kiatararike statement nande no atugete compound ma oyo gokwanerwo atararike statement ningo elio na libolyo aigesa bali yane yobotuki egachaka botuko na mugaso gotarase kinyoreke elikonyara gokoro botati bwime kumanya ninge kegendrete amange goikatoke kolende amabolyo na libuna ekinyoreke nkereki aiga nyoero kegotoka segodi ya Nyakoe ime ye county ya Kisii chinkuma nigo chigote yabuna abanyakenyero nigo mukagire tomusa oyo mukuru wa sensemeyo oyo gotebekana buna sama tuko ora abaitira abantu goetania yomo abange babo goika gokwa nonye nabo abantu bekenyoreke kyanyoero ase wodi ya Nyakoe ime ye county ya Kisii nigo babwere tobogima bwabo kubwatekana buna bakonyara gokwana oyo kagire kobo mukagiro monene aso boitia sensemeye andake eise kuba bakwanire nigo bakondoka buna nya oyo oro mukagirwa na barate goika chinka chiabo na kubaita engenchende obwo bambole ororo omukagirwere na rororo kolende mbagokwana asengencho yoborendi bwabo aiganga temo kwana abanyakenyero bante byobo ene boime oyo ningokageire bagancha goisaransana inche konyara kongo mugano mugale boyo kagere ko bumuiti asenseme ya nyoero aige kambetereria nyara ko bisa chibicha chiabo amariogi timbase ko bahorokya mbara byaba uko bisa kwana ni ko gocha sengencho yoborendi bwabo na barabuko bwabo nandake mbacha ko bwatu kubina aiga sengencho janyara nto bwatu bwaba saba nto bakanya botosireli aiga sechinjira to taikomanya asengencho ndorocho mukagero nari aiga yo mobo ocha kemya kaya magega ora ko revisi oitina gite mu mwabo
agacha kanganya kuruboya kande sa chito mung'onde nyomba kanda kaito mwana mumro mwabo agacha kanganya kurugabo bakayana bakabibona mu Gusii umuswaje banga ngiti arakuruga akayanera akamuita akamenya kikurwara egeraira nanka sama tukamake anda kayane kinyekeiga anda agacha gutiri jamate mwero nara kaito mugakonde wikara simba mwaya akamako mutwe akamusiria kara abantu boje bando mumrai tora mugondo akanyoro mugako yosirire goji goja kwa report mumro ya gatama wikara bona no tokokwana abanyakenyero bakumiti mumro tanya korekana mbaga nganya gusira sirito je gete bo moiso tuanya kwa marana tanga taje titwaje kumurya sike nyoro aborete aiga tinda tora muntu nde bwense kolende omurigereria no motegereri koigure ore na maiso ororire ore na mato oigure nimanyete nore ne richibu ngana ne kenyoreke yeto kyanyoero amangana ni gara makongu omuntu nare oja agaito mugako ominto gaiga agatama na amenyete agari bugisero akajaito muro mwabo akarua raka genda obur mugisero koror bugisero akajaito mwana ya sarenge adana gaito murugiyo yoigo oyo bamentenere nari agita gaito mugako yoiga otamire abanyakenyero bono ni gwamenyerete obwobwa asabaga ne gatambukoro kyabwango kumukigwa omukageruo yandake na barakorege korokende kenene ekyanda kabaganire nsemo yobule ni kumukige tambukoro kyabwango naseki asengencho barobwikira bono mbale no gosemeria ndake mbakonyeke kolendo yokageire tarabwatwa wana serikali kimuranje mwa tubatsa manganaya motokonya turo itware ni bobo banene tusiriko nyomba butuko mogaso bono twari nabasibwa igo to gusabase abarayi bale boto ko butambe motokonya mangana konyogeria so bwagari konto bwatia mange ni biro tore tokonya nto kutware mbale mura gambire twaise ko tutware mbale mura gambire abagambi lakito konya twari tokonya so wanja kwaino ntoba se siratware mbale mura baba chikura rende ngorore kanari lakini abante babo bwata kumubwata usitima tingi bakote ngurare kanari bana babo ile kumubwata mumuroye ni gakorera buna amanyetigwe no munyagatari buno mugako kure akondo munyagitari gagotea tokumweresa ikere kiarenge kumweresa ngukura kurugana le munyagitari anteti murekange tochi kaburi mubwate tochi ngamutenje mbwate kamureka kamutenga ramte amumurekange iriso nkomumureke iriso yana mumureke iriso nando gateri ndi mumureke nkomumureka katea yoyo muntu ya mwaka anda osirio bugima abana cintakana batano yomba mutari nigo betumatete ningogose orabakonye konyorobo ene bwabo oyomo basubati baye mutari nigaruro kuboryo kogochiase abanyakenyoro kaki gento narenge gosaba chiamate chito etanaine mutarenge wancaga kimo abana baba minta bamuraba batigaira omorembe bakina baro banyare koba bagotwara ji family tato minta to kumamo minta to kwasengenjo bono igatwatigaira cintakana bosina maega ntobwati baibuli ntobwati oyole torachi chato ekali mutale gwancha muba omorembe gakina baro baleta abantu twarugesieli twataigukali nkigose mwatokolera igekenyoreke gakitororera amabira omugaka agatwekamo rarabuya omugaka mutari abaya nabanze ninki babunie nkeye gose obotuki boigo nigo bwatwerete bugatumanyi buna magega yo mugaka mutari yataraitona gokwa nigo abumaye go mumura bwenkeye nerabete kago saganwa nabantu batamanyiri nagotigero chinkoma andake nere bare gocha goita gose batigo mugaka igenteke kerekyo gokumisana my brother oyo agetu umutinyo iyo no ragetu akabunu okogoro matuko taraeta aba bacheire tata nyomba omumuro yobete kago saganwa aige kambetereri muri nyargo kwana monere omwana omutari nera agaitwa korenda bakamubuno okogoro nana rute nyomba chengize chamara bawe ngatabana ngaswa nyomba nde ngasoka trimba wachimate yuga sina ngana nganyora basiekire wana geronko ira na gocha ngonyora ona ngona gete baraba muri thika bunegari kirwa bwate tochi aba muri gete ona famu nachi konyora famu naligo singi babwate kuruma nali mugeti akangaka mute ankarara nsabu ngakiragire kisana cha gutabuka bano parabo achibotema kuimuka kasinyo amaene abana bacintakana nigo bagane tyo boene bwabo korendo yora kure ochire ekene atorarire buya omwibuli bw'omuntu nabekerema n'obwengencho babalema tigakolera
akimamo minto tarakura no ene miaka 2 mpali gotororera mabira gaki akina into tato mintara to sukinonya kale kerema to sugumenera singincho ntunto bwati montonde to gotamera tata bwata maskani n'abantu muno gocha nyomba ga nebu kwako gotubulera nkigose tu akorerete chiamate monto takurwara ache goita tato minto abantu bekenyoro the surrounding people akingo saba moto teingo kolete tato minto abagambi baito togo saba moto konya singincho ntubwati wesende yonsi mabogori atu atumanyekere yitete tato minta singincho na intuntu atamane tikomorera mbaka chiera amagoko nkimogo togoserega abana ba Mutarin chingaki chuko mweni ise nigo barengenaya. Tunaomba msamaha sana kupitia wenye wamebaki. Haki kweni ya mwisho kuona kaburi kwa ile bomba, na muache kama ndugu zangu na wao wakwe na familia. Baba yangu atamukwe na yeye akwe kwa bomba. Nimeshukuru sana. I'm the first son. Kwa ni chambi mwezi. So just my language was practically Mutali. Then ya mwezi nchenato no mugoko asante tigo twala mwana mangi ase fata in church. Thank you Samaritan Edward Mutali. Asante. Kwa majina ni Alexina Kerubo. Asante. Kwa majina ni Zakari Nyabuto Mutali. Andela. Asante. Kwa majina ni Joseph Kebiba. Ndo mjukuu mkubwa. None nabo ni gabanta banga bayigeta sibirro byo mugaka kumurera maiga yogo itwa cinjira cyobo tutukanu abange bakagikeria egekoreke natinda itikora bari bakora tamangana atiganya sakoreki ababere taliwo bona yakomdero ngoja na alafu na machuma naro nipaka tuatua vyo bowe metonga next thing onando racha kukunyumba tuwene oyo gobetereria totoka njira neri hele na bago kutoka. Tunatubwaterane na tunashukuru. Nimetoa 1000 zangu 3 kwa familia. Jengo tayari pole sana. Ana mungana makomsa. Ayo kolete getende. Aina boro torochi kaini. Akinya sai na torochi. Nigo nonye nabo umugambi metabo kurwa sensemeye. Abetega kurire chinga kici cyomoye gaboko mwene nyagosira. Unengane nekikubwati gwa sobo ime. Nensemo ya serikali tero chikoligera lya nsemo wekega tambokero kimukiwe. Serikali yasonga tawata leave no stone untouched. Samangana ya Francis Ria Kabore Komuate Ngana Moto Ngana Lindro ya Usbina Monto Chi avenues nechi ngitire Tutura nini ya muntu ina mechanda mune ito chakaro. Kuna kurwata mangana na muntu mangana dospi fata naro ntoro wisi musopi tiganda angelie modisi seto alimigoli musikima tundra. That go tebiga because I've been in touch with the DCC Kisii. Samangana abete uliora nyanchwalia. The Sub-County Police Commander of Kisii na the DCI Kisii. Investigation are going on. Mkoba aswa na ki very soon you will see results. Anyenga kolega asia serikali ekara ndokia abirenka na nje boikansu kumendora na umaine bwatokire twamanyire ngokora tamangana bunaya. Number 2. Mkoba tsaba. Onde bwenzi bwata ngana umanyetengi kiabete torentere abali ingora ntumaye tunatokonye bwata ikiara umuntu yitete Mutali bado nwale noni tuntori safe wherever we are umuntu yore safe bona because that person after waita Mutali ntumaye tingaji waita nande Mutali akainiwa ararebiya ereno mungino yabono aseliroba bairanire. Leo tunamsindikiza ndugu yetu Francis Mutali katika safari yake ya mwisho hapa duniani. Onsi aba bakainigwa asensemeyemo
oboina embera egatobwa kulende chibija chikubwatia omurigereria onyakore nenkorembe onyakore nobwoba chibija chikubwatia necho kogosa aiga nimenya gatari chibiche chyo ndakorokie nimeye nkendo nakyo mwaka mutarite twe naende nkayage twe agakwa somutuoye ma rora na ndokire tolera kose tokumia aya na yense oko no kubolia kurwasa abana benke yabona bagenderete kubolia serikali kone kibunango nyarero gasogati abana cintakana niko bagenderete kolero oboine bwabo yemega yaboli bonse konyara gusiri kumabwabo anamo na ikibagenderete kolera gano gituga tatu mwabasenjere cyobo tutukano oyobete ka okembo na goitiro nyumba gaiga asenka yaye nona boko bolingo tigarete buna abana bagosemba nyara bwana bwabo serikali ne bwatama bolio eyineregenderete koligereria andake ningo imote getambukireke cinkuma na kichigoteba ne nganta tasio liko ne nganta chikubwati sobeme erukanyara kumurekera na kenkeyo gochikonyora oboine bwabo. Bwana awe nanyi, awe pia awe mwako. Awabariki Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Kwa namba ya Kristo imisa ya yule ya mwana sasa. Onyina bo nengane genrete kumurekirwa. Omukagirwa gose nabwatwe. Yinki kirakorekane. Eke nekerero kyobosibule. Oroboti rwa Bene Vincent Onyancha Ndizi TV.